Ok, nyob zoo na yog. Tau ntev thiab tau ntau ntau as thiv no kuv tsis tau los nrog nej sawv daws tham na. Tab sis hnub no kuv yuav los nrog nej sawv daws tham txog ntawm hluas nkauj thiab hluas nraug na yom. Hluas nkauj thiab hluas nraug, ib nkawm hluas nkauj thiab ib nkawm hluas nraug. Tsis tas li ntawd kuv yuav los tham txog peb cov txiv neej lub siab, lossis yog kuv yuav los tham txog peb cov txiv neej lub qe tsw lwj na. Ib tsoom kwv tij nkauj muam nraug nus Hmoob nej nyob thoob plaws hauv lub qab ntuj no yom, tej zaum koj tau tus hlub raws lub siab xav, tej thaum koj kuj tau tus hlub tsis raws lub siab xav yom. Tej thaum neb twb sib sib hlub lossis yog sib tham ntev ntev niaj ntau xyoo, muab hais los peb cov txiv neej ces yog siab dev na. Luag tej hais tias txiv neej siab dev los yog txiv neej lub siab tsis zoo no na yom. Poj niam thiab txiv neej lossis yog ib tug hluas nkauj ib tug hluas nraug twg, nkawd twb sib sib hlub lawm tab sis txog thaum kawg ho sib tso. Qhov no yog ib qho uas ua rau tej tub tej ntxhais lossis yog tej hluas nkauj hluas nraug tau mob siab thiab chim siab. Thaum koj raug koj tus hlub tso lawm ces koj yuav mob siab thiab koj yuav chim siab, xav hais tias tuag zoo dua los xav hais tias nyob zoo dua. Peb ua neeg nyob kom cov hluas nkauj lossis yog cov poj nrauj ib txwm raug tso los yog tias raug txoj kev hlub, raug ntxias kev hlub. Peb cov txiv neej kuv qhia ncaj ncaj rau nej cov hluas nkauj tau paub hais tias txiv neej ces yog xav tau poj niam lub cev xwb na. Txawm hais tias tus hluas nkauj no nws yuav zoo nkauj thiab nyaum thiab cem neeg npaum li cas los peb cov txiv neej yeej ua kom tau, ua lub siab ntuj ntev kom tau. Txawm hais tias nws tsis nyiam kuv tsis nyiam koj los peb cov txiv neej yeej tuaj yeem ua kom nws nyiam li na yom. Peb cov txiv neej lub siab zoo li tus dev niaj hnub mus zov tus hluas nkauj ntawd. Txawm hais tias tus hluas nkauj ntawd tsis nyiam los peb yeej mus zov na. Mus zov txawm nws muaj tus hlub lawm los koj mus zov, tsis kawg 10 hnub 10 hmo xwb ces nws yeej tig los nyiam koj. Qhov tig los nyiam koj ntawd koj yuav tau mus zov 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 nws, txawm koj mus nrog nws nyob, koj tsis hais ib lo lus rau nws, tsis nrog nws tham, nws txawm muaj hluas nraug lawm los kuj tsis ua cas yom. Tiam sis yog koj mus zov tus hluas nkauj ntawd txog 10 hnub 10 hmo lawm, ces nws yeej kawg nyiam koj. Qhov nyiam koj ntawd yeej vim yog koj yog ib tug siab tawv thiab koj yog ib tug neeg uas siab, thiab koj yog ib tug neeg uas siab dub yom, lossis yog ua li tej hluas nkauj cem cem siab dev. Koj mus zov nws 10 hnub 10 hmo, koj mus nrog nws nyob, txawm koj tsis nrog nws tham, koj tsis nrog nws hais lus, los txhua txhua hnub txhua txhua hmo lub sij hawm nws tus hluas nraug tuaj ntawd, ces koj mus nyob rau qhov ntawd lossis yog tias mus nyob nrog nws nyob tas li yom. Ua ntej nws tus hluas nraug yuav tuaj, tom qab koj mus nyob nyob nws tus hluas nraug tuaj pom, hluas nraug kuj xav hais tias ntshe nws muaj tus tshiab lawm, lossis yog hais tias kuv tus hluas nkauj ntshe muaj tus yawg no lawm lossis yog muaj tus thaub no lawm no ces tus hluas nraug yuav maj mam tso tus hluas nkauj ntawd, ces yuav maj mam tig los nyiam koj. Peb cov txiv neej yeej ib txwm muaj lub siab zoo los yog siab ntuj ntev ua kom tau tus poj niam no lub cev. Peb cov txiv neej yog thaum tau kiag ib tug hluas nkauj lub cev lawm, ces zoo li txoj kev hlub ntawm tus hluas nkauj ces tsuas muaj loj zuj zus tuaj xwb. Tab sis nyob ntawm tus txiv neej lossis yog tus hluas nraug ntawd ces zoo nkaus txoj kev hlub nws maj mam tsuag zuj zus. Los yog peb ib txwm hais tias poj niam ces hlub ntawm lej 1 mus txog tom lej 100, ho peb cov txiv neej ces hlub tom tus lej 100 nqis los rau lej 1. Ces thaum zoo li no nws tau koj lub cev lawm, ces koj twb tsis tshuav ib yam dab tsi rau nws li lawm. Ces thaum zoo li no, ces tus hluas nraug thiaj li muab koj txoj kev hlub zoo yam li dab tsi ntev zuj zus mus ces zoo nkaus nws cia li lwj zuj zus lawm thiab. Tsis tas li ntawd, ntev zuj zus mus ces zoo nkaus nws cia li tsuag zuj zus lawm thiab. Ces yog nws thaum twg nws tau koj lub cev lawm, thaum ntawd ces yog thaum koj twb tsis tshuav ib yam dab tsi uas yuav zoo rau nws lawm. Yam koj zoo tshaj plaws rau nws ces yog koj lub cev nkauj xwb xwb, tom qab nws tau koj lub cev tag lawm, Ces ntawm koj tus kheej twb tsis muaj dab tsi uas nws paub tsis txog lossis yog nws siv tsis txog. Txawm koj tej khoom vaj khoom tsev, tej khoom siv, tej tsheb caij los twb tsis cuag li koj lub cev. Yog nws tau koj lub cev hnub twg, ces hnub ntawd koj yuav hlub nws heev, tab sis nws yuav maj mam ua rau koj kom txoj kev hlub ntawm nej ob leeg ntawd maj mam tsuag zuj zus mus. Peb ua neeg nyob ntau leej ntau tus, qee leej qee tus, nws kuj raug los li qhov kuv hais nram, qhov raws li qhov kuv hais los saum toj no. Peb ua neeg nyob, qee tus hluas nkauj yeej tsis nyiam tus hluas nraug ntawd, yeej ib txwm tsis nyiam hlo li. Tab sis txog thaum kawg, yog vim li cas nws ho nyiam, ces nws yog mus zoo li qhov kuv hais no. Yog thaum nws tau koj lub cev lossis yog nws pom koj lub cev tag lawm, ces kom koj nco ntsoov hais tias koj twb tsis muaj nuj nqis rau nws lawm, es nws thiaj li ua rau txoj kev hlub ntawd maj mam tsuag zuj zus mus. Ces zoo li tsob ntoo uas koj muab ntov vau, ib xyoos ces nws yuav lwj daim tawv, ob xyoos ces nws yuav lwj, maj mam lwj ib qho zuj zus mus. Ces zoo li txoj kev hlub uas nws maj mam tsuag lossis yog nws maj mam nrug deb ntawm koj zuj zus. Tab sis nyob ntawm tus hluas nkauj ces zoo nkaus li txoj kev hlub haj yam loj thiab haj yam dav tuaj. Tsoom me phooj ywg, yog hais tias koj ntsib txoj kev hlub zoo li kuv hais saum toj no, kom peb tsoom ntxhais lossis yog tsoom hluas nkauj kom nej nco ntsoov hais tias yus lub cev thiaj li yog qhov muaj nqis. Yus yuav tsum tuav yus lub cev kom khov, tsis txhob lam tso dog dig rau tus uas yus tsis nyiam siv. Txog thaum kawg nws siv yus lub cev tas, ces yus yuav tsis muaj nuj nqis rau nws lawm. Muaj tsawg tsawg leej tom qab nws tau koj lub cev lawm nws thiaj li saib koj muaj nuj nqis, lossis yog nws thiaj li saib koj tas li nws txoj sia los yog saib tas li nws txoj kev hlub uas nws tsim muaj. Peb ua neeg nyob, qee leej qee tus qee chim, koj yeej chim siab hais tias yog vim li cas kuv ho xav muab kuv txoj kev hlub no tso pov tseg. Tej no ces yog ntau ntau yam uas koj tsim tawm los ntawm koj tus kheej. Qee hnub qee zaum koj muaj kev chim siab los zoo siab los kuj ib yam nkaus li koj txoj kev hlub thiab. Koj txoj kev hlub nco ntsoov hais tias peb cov txiv neej ces yog tau tus hluas nkauj no lub cev lawm, ces peb twb zoo siab lawm. Ces peb twb zoo siab lawm hais tias ntshe tiam no kuv twb tau nws lub cev lawm, ces kuv yuav tsis muaj qhov hais tias khuv xim tsis tau deev. Yog kuv deev tag, peb cov txiv neej deev tag lawm ces nco ntsoov hais tias peb tsis muaj lo lus hais tias khuv xim tsis tau deev. Deev tag lawm ces yeej tsis muaj dab tsi ntxiv lawm, vim rau qhov peb cov txiv neej deev tag ces nws zoo li ib yam dab tsi uas li Nplog hais, nws cia li thwm tham mab das lawm xwb yom. Ntau leej tus hluas nkauj qee zaum lawv kuj tsis kam muab rau yus deev, tab sis txog thaum kawg yus kuj tau deev. Thaum yus tau deev tag zoo nkaus tsis muaj nuj nqis dab tsi rau yus lawm, zoo yam li pob nyiaj kuv twb muab siv tag lawm, ces yuav khaws rov qab tsis tau lawm. Nws zoo li ntawd, yam li khob dej koj muab nchuav rau hauv av ces koj twb yawm tsis tau. Tsis tas li ntawd, zoo yam li ib khob xuab zeb los ib taig xuab zeb, koj yawm kom ib taig puv nkaus, koj muab hliv rov qab rau hauv av rov qab yawm los ces nws twb tsis puv li qub lawm. Ces nws zoo li ntawd yom. Es peb tsoom hluas nkauj hluas nraug, yog nej hnov kuv zaj lus no lawm los nej kuj xav thiab, tseem ceeb yog cov hluas nkauj. Txuas ntxiv ntawm no kuv yuav los tham ntau yam lossis yog qee yam nyob rau hauv Facebook los yog nyob rau hauv YouTube. Peb ua neeg nyob los txog niaj hnub tam sim no, kuv pom hauv Facebook, pom peb cov Hmoob xws li cov niam tsev los yog cov txiv tsev, tsis hais txhua leej txhua tus, hais qee leej qee tus xwb. Peb cov niam tsev coob leej ntau tus mus muag khoom, muag tshuaj online, muag tej nyuag tshuaj online nim hais tias zoo npaum ub npaum no, xws li nej cov Kholapheus no nws yog ib co tshuaj, kuv tsis paub thiab tab sis mas cov tshuaj no noj tag ces koj ib ce lossis yog koj lub ntsej muag o o na yom. Feem ntau cov tshuaj no lawv twb tsis lab npub kiag rau hauv kooj tshuaj lossis yog hais tias tsis tau sau kiag qhov ntawd rau hauv hais tias nws zoo dab tsi, lossis yog hais tias nws kho yam mob twg yom. Nws tsuas yog ib yam tshuaj lawv sau hais tias mus tsim kho koj lub cev lossis yog npam nploos koj lub cev xwb. Cov tshuaj lawv coj los phaj liv ntawm lub qhov la phiau no, nws tsuas yog muaj vitamin nkaus xwb na. Nws yeej tsis muaj ib yam tshuaj los kho hauv leej twg lub cev lossis yog lawv tsis lab npub kiag rau hauv hais tias los kho tus mob siab, tus mob ntsws, mob tes mob taw, lawv tsis hais tsis lab npub los yog tias tsis sau kiag kab ntawv hais tias los kho kiag yam tshuaj no. Tab sis muaj qee leej tus niam tsev lossis yog qee leej tus ntxhais hluas nkauj, nej muab coj los qhau xab nas dhau kev dhau cai heev lawm. Nej kuj qhau xab nas tias zoo npaum ub npaum no, mob tes mob taw, mob siab mob ntsws, zoo tag ib puas tsav yam li no mas nej ho muab qhau xab nas dhau kev dhau cai heev lawm. Yog hais tias qhau xab nas dhau kev dhau cai npaum li no es zoo npaum li nej hais tiag, kuv thov kom nej coj mus tso rau tom tsev kho mob. Vim rau qhov hais tias tom tsev kho mob neeg mob coob heev, tus mob tes mob taw, mob taub hau, mob siab mob ntsws, mob raum, mob plab mob hnyuv, mob ib puas tsav yam los yeej muaj tom tsev kho mob na yom. Es yog zoo npaum li nej hais ces nej coj mus muag tom hoo maum, kuv xav tias nej yuav nplua nuj, nej tsis tas coj los qhau xab nas rau hauv Facebook. Tsis yog hais tias kuv thuam nej, tab sis nej qhau xab nas dhau kev dhau cai los yog dhau lwam xwb li Nplog hais, dhau ntawm kev ntseeg lawm. Qee leej tus niam tsev kuj muab cov tshuaj no coj los ua xws li kuv yuav piav. Nws hliv ib khob dej ces nws pais muab cov tshuaj uas hoo ngas los yog tias cov tshuaj lawv phaj liv tom hoo ngas ua tshuaj los xws li cov Betadine yom. Cov Betadine ntawd nws yog ib co tshuaj ntxuav pov thaiv kom koj lub qhov nqaij ntawd nws tsis txhob xwm xwab los yog tias nws tsis txhob mob, kom nws qhuav kom nws zoo. Cov tshuaj no nws yog ib yam tshuaj lawv ntxuav qhov nqaij xwb, mas nej muab coj los ua li no, no mas kuv xav tias nej cov tshuaj ntawd, nej sim xav saib nej cov tshuaj no nws yog ib yam khe mis uas muaj zog npaum li cas yom. Kawg nej muab khob dej muab cov tshuaj Betadine no nrog rau hauv, muab nej lub tshuaj tso los xwb nws xav maj ntshiab tau. No mas yog ib yam tshuaj uas nws muaj khe mis loj los yog tias muaj khe mis ntau, mas nws tuaj yeem ua rau cov tshuaj ntawd nws xav maj ntshiab tau lossis cov dej ntawd xav maj ntshiab tau. Es yog hauv koj lub cev na koj noj cov tshuaj ntawd nws tuaj yeem ua zoo npaum li ntawd, ces kuv txhais tau hais tias nws muaj khe mis ntau heev, lawv rau khe mis ntau heev. Tsis tas li ntawd tsuas yog muaj tib yam Betadine nkaus xwb na thiaj li ua tau ntshiab na. Yog nej mus muab cov kua av nro nro thiab yog muab lwm yam xim los yog tias lwm yam kua es tsis yog Betadine ces kuv hais rau nej hais tias yeej tsis ntshiab ib zaug na. Tsuas yog tib yam no nej thiaj kab coj los sim, yog tias kab coj los ua thiab xwb, mas nws tsis muab hais los mas nws tsis ncaj ncees yom. Nej yuav tsum sim kua av, yuav tsum sim kua xim, yuav tsum sim ntau ntau yam na, mas neeg thiaj li yuav ntseeg nej yom. Nej qhau xab nas kuj qee leej qee tus kuj muag raws li teb li chaw thiab. Feem ntau peb cov Hmoob tam sim no cov los muag tshuaj nyob rau hauv online los yog nyob rau hauv Facebook, tam sim no cov los muag cov los qhau xab nas nyob rau hauv zoo nkaus li tseem coob tshaj cov yuav lawm na, coob tshaj cov yuav lawm. Tos kuv hais li ntawd yom, koj qhib fev hnub twg, lub sij hawm twg, lub nas this twg los yeej pom qhau xab nas tas li. Hauv kuv tus Facebook ces yog kuv pom cov no tshwm, ces kuv yeej muab block tawm xwb na. Vim rau qhov hais tias qhau xab nas nws yog ib yam qhau xab nas dhau kev dhau cai los yog tias lwam xwb, tsis txaus ntseeg. Ces thov kom peb cov Hmoob nej ho tig los xav thiab, nej xav tas los xav thiab yom. Nej cov tshuaj tsuas yog cov neeg ruam ruam, cov neeg npab npab nauj lawv tsis paub, lawv tsis tau pais tsev kho mob ntau, lawv thiaj li yuav nej cov tshuaj. Tab sis yog cov lawv ib txwm mus kho kho mob tom tsev kho mob lawm, lawv twb tsis yuav nej cov tshuaj na. Vim rau qhov tias pab ham lawv tsis yuav no mas, cov neeg ntse lawv tsis yuav no, ib, nws kim dhau lawm. Ob, cov qhau la phiau no nws noj tas nws lub ntsej muag o o na. Los yog tias yus hnov yus tej ntsej tej tawv nqaij nws nkag nkag los sis yog o o na. Ib yam tshuaj twg yog tias nws zoo npaum li nej hais ntawd, nws yuav tsum sau rau hauv lab npub tias nws yuav tsum kho yam, tshuaj no mas yuav tsum kho yam mob plab xwb pom, mob plawv xwb pom no. Nej yuav tsum nkag siab txog qhov no, nej cov los muag cov qhov los phev. Kuv mas dhuav tiag tiag lauj, peb cov niam tsev Hmoob os. Tso kiag pheej mas tuav rawv lub tshuaj mas tsaj qab mus nkaus li ib tug poj niam uas twb vwm na. Mas nim los qhos xab nas mas tau muag zoo tiag tiag, mas ib hnub mas nim tau txog plaub tsib caug kooj. Nej cov tshuaj no kuv kheev hnov los yog sis yog kuv kheev pom kiag lawm na. Ib kooj no nws yog 1000 npaj na, 1000 tawm npaj na yom. Yog muab laij ua nyiaj kij ces 317 kij los yog 20000 kij ntawd yom, ces nws kim dhau lawm. Ces nws qhov uas kuv los hais nej no ces lub tshuaj no nws twb tsis tau lab npub hais tias kho yam mob no nkaus xwb los yog sis tias kho lwm yam mob yam twg kiag na yom. Es kuv thiaj hais nej os, feem ntau yog kuv ntxub peb cov niam tsev na, cov niam tsev Hmoob na, los qhos xab nas mas los hais ub hais no mas npaum nkaus li tej tug mas los hais mas txawm cia li hais tias khu nij khu phon khu a leem khu no tuaj thiab. Dag tiag tiag, kuv xav kom cov hais hais tias nim meb nim phaub, cov no dag dhau peb cov Hmoob a. Kuv hais tias nej cov los hais no nim tias khu nij khu e khu npi no, kuv xav paub hais tias nej kawm tiav nej khu qhov twg los no yom. Xav paub tias nej kawm tiav nej khu twg los nej ho mus hais rau hauv Facebook hais tias kuv mas nim yog tus khu no khu no khu phon khu phi khu phan tej no na. Ua txaj muag tiag tiag, kuv yog nej cov txiv ces kuv twb tsis yuav nej lawm na. Yog nej cov txiv ces kuv txaj muag tiag tiag na. Thiab yog kuv tus poj niam ua li nej ces thaum nws tseem ua ntawd ces kuv twb ya tuam ua nws ntxeev hlo na. Kuv dhuav tiag tiag na cov poj niam Hmoob los qhos xab nas nyob rau Facebook na. Yog zoo li lub siab xav mas xav ib ntsais muag kom nws pawv kiag xwb na. Zoo siab na, hais no xwb.